Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Vida nga napolwan, desisyon. Dear Manong Nemi, nakadagdag sen ti panangiridis ni Papa iti panangipagka nga saan? Saan mi akayat nga iso ti pakikalay saam? Nagigtutak manong. Sa bagay, jakmat kidi mas daaw, nukas taman tinangig ko, manipod kani Papa. Inya mamok ni Carlos nga boyfriend ko Manong Nemi, inawis ko dito balay kat naglunch kami. Napintas mo't pahilayang ti parang entertenda ken kuana, da Papa ken ni Mama, agramang maten ken ni Manong Jojo, nga kamsat ko, nga inauna. Dududwa kam lang ang kamsat ken ni Manong Jojo, adan asawa na, engineer isuna, ininto ta nurse ti ipag ko, adan may isang anak da Manong, kanadamaten balay da. Gabot na imbaga ken ni Manong Jojo, ngayam amukon kada Papa ken ni Mama ken kastamater ken kuana ti agbalin nga kayong na. Inawis ko nga pati isuna ken ti ipag ko graman ti anak da ket umay daglans dito balay. Naimas ti panangan mi, langin-langin mi, salitaan mi, kabayatan kakadwa mi ni Carlos. Ngayon tayo malpas ti panangan, naginaw kami ken ni Mama, sa dag-inawan ti likod ti balay at damad da Manong Jojo, kini Carlos iti salas, agraman ti ipag ko. Iti bagada kanya ka mismo, nga saan da akayat, nga ni Carlos ti pakiasawat. Dahil at nalawag ni inridis ni Papa. Tinalyaw ko ni Mama Manong Nemi kat nagtunged. Gusto ti ko na ni Papang mo. Saan mi akayat ni Carlos? Kema, Pa, amin ka din nga, para kanya, kahit na kayo nag-desisyon? Desisyon nyo, hindi. Desisyon nyo pala ita. Laglagay pa nyo, Papa, Mama, italaeng nga mga rami daktibukod ko nga desisyon. Kinontrol dak, manipod ubingak, agiga nga nagraduwa na kiti college. Nga na kayo amin tinakamo, pati kurso, nga kayat kong halain, sa andak nga pinagpili, no di da kayo tinangibaga, no anya ti kayat yo. Sa anak man ka nagked-ked, tamok nga amin nga kayat yo, amin nga desisyon nyo, nga para kanya, kat iso ti masurot. Ngayon, Papa, Mama, ti desisyon ti puso, di ka din pakibiyangan na. Gamot na karbengak, nagdesisyon. No asino ti rumbeng ayatek, ken no asino pakiasawaan.
I'm sorry. Ngam saan nga ti desisyon nyo, ti batong palit na ito gundaway. Iba't patek ko ni Carlos. At noonak nga iso ti pakiasawak at mapasamak ang mapasamak. Mayad kayo manunusan. No kasta, saag ka tungpal kada kami. No kasta, tibukod mo desisyon ti tungpalem, uwan. Tabiyag ko, pusok ti pusok. Makiasawa ka ni Carlos, kiniyawid nak di balayda. Kinawag tumatin di bibiyang mikan ka. Kasta, ngaw awang kanton iti poder mi. Ulita kaya. Awan tinaganak amang isagmak ti anak na. Kapot amang isagmak laing ti biyak mo. No day siya Carlos ti pagkasawam. Taan niya ti rason. Itailangan na maamuyo ni Carlos. Papa, laglagi pa inyo ang basol, dakil basol ti Diyos sa manghusga iti pada nga tao. Husgahan nyo ni Carlos. Nilaan nga po Diyos ti mabaling ang manghusga ti parswana. Saan nga panang husga iha? Panangibagahami ti pudno. Noan niya itirik nami. Anya ti basol ni Carlos kada kayo? Tamno di yo kayat. Awan ti basol na. Ngim, agsaga pa kalaeng no isot pa kiasawaan. Agsaga pa kalaeng. Damom ti agayat, tas anda ka iti nga pinalbusan na nakirelasyon, idadda ka iti high school ken college. Ngamita, tanakarik na kan ti ayan. Ti matan desisyon mo, ti matungpal. Dapat lang, papa. Siya ti rumbay nga matungpal, no anya ti mandar, no anya ti kayat ti pusok. Iso ti matungpal. Dito desisyon ko, nga di mo usaran ti panunot mo. Awan ito sa bulag pa kini Carlos. Sakbay, nga inaklon ko ti panagayat na maamok ka na yung bagsunan. May mesang inanak, nasa pala nga naulila iti ama. Dududwada nga bibiyag kini mamang na. Nagbalinmat ka na siya at ni mamang na kanyak, itinaminduan nga inawis nak ni Carlos iti balayda. Kaya't nak ni mamang na, awanin sa pulag pa'y. Kuha, ket kadwa ni Carlos ni mamang na. Ngem, baliwamin to, papa. Baliwan to ni Carlos iti umay, nga kadwa ni mamang na. Tapno mamamuyo matagbaling nga balayan nyo. Saan nga nasken pa'y? Tayson tuman lang iso di decision mi. Nga dito nga desisyon nyo, masurot kasta ka di papa? No kasta, saan nga naskan pa yung ayabak, tiagbalin nga balayan nyo? Huwag. Kapag na ipapilit mo tagkasar, o na makikasar, itilalaking sa ami akayan. Saan kami nga umat atendar? Papa, gusto ti ko na di papang mo iya. Ikasanong umatender kami, hindi pa nakikalis sa ti anak mi nga babae. Nga sa amin met akayat, di pakiasawaan na. Hindi, agbaling kam lang nga bambanti mo nagpamarang. Saan da ka apalubusan na makiasar keng kuwana, ngam gabot adaan kan ti umnong edad, maaramid mo, uri awan ti pamalubos mi. Ket nagpilit ka iha, teko na ni papangmon. Saan kami umatendar ti kalay sayo? We are sorry. Mama, papa, apay nga sisyak laing tikas kastuyo. Anya tikait mo sa amin nga pagayatan ni Manong Jojo, ket saan nyo ang nakibiyangan. Ano nga nakayatan nga sa amin nga nakabiyangan? Gabot na jay kayat na, ket kayat mi mat. Iti agasawa na kin ni misis na, ni ipag mo,
Saan ka nga nakapagkit-kit? Gabuta, kayat mi. Di agbalin nga asawa na. Magkit-kit kami kang kagabuta sa amin nga kayat ni Carlos. Itian niya nga rason ma. Anya ti basol na. Kaslaman lang nakadakdakis laon na hindi ni Carlos. Haman na kriminal. Samad nga rapist. At patpada ka mga nagraduar iti kolegyo. Nadamat ang trabaho na. Tilang nagdiferensyahan mi papa, mama, kat napimpintas ti biyag tayo ng imiti suda. Yung sanga datat nasken. Tinasken kat nagturpos at trabaho na. Agpatpada kami nga daan ti trabaho. Sige, awanin ti adupay ng diskusyon. Kabot na ti pagtungpalan na kat sikan tumitlat masurusuro. Tuwen, mayad kayo manunusahan, papa, mama. Ngayon makiasawa kay ni Carlos. Kaya't ulitin mo mit nga ibaga iha. We are sorry. Nasa minto nga tendaran, tikalay sayo kay ni Carlos. Siyempre, naamuan da ito ni Manong Jujo, Manong Nemi, kahit kinasarita na. Binating ko. Diyak ibaga nga, tung palem da papaki ni mama. Ngem, padasim nga amirising manaybag. Saan nga ramidan da papaki ni mama, tikas diyahin, no? Amuda na sa mga pagka isagmakan. Apay, Diyos da kuma? Tapno amuda? No, anya talaga ti kinatao ni Carlos? At damat kan sumagban nga oras nga nakapulapol mo isuna, manong. Anya mat tinamadlaw mo king kuha na? Anya tinamadlaw mo king kuha na? Medyo adalas-lastog na. Anya? Ang gasla din na kaya ti paati o. No, anya dagiti ibagbagak nga gapwanak. Dagiti accomplishment ko. Kakasla din na kaya ti paati o. Ore siya, kastoy bayaw kung guna na. Nakarkaro pa kanya nga bata kastoy kung guna na. Kasla din na kaya ti paabak. Ken, itikas diyang ugali na. Kaya't nang sawen. Nasaan nga seryoso isuna. Ada dagiti paset, dagiti tignay kan balikas na nga panagin ko ko na. Papata kayo kada ba makin, papa nga mananghusga. Damdamagim kanyak, no anat nadlaw ko ibagbaglaing kang ka. Kitulitek, adalat takang kang desisyon. Kaya kas pagkarikan talagang ipapilit mo, kasar kayo, di mo mat mabalaw da papa kini mamano talaga iaramidan damat nga saan ngo matendar ti kalay sayo. Ngayon bayam. Dakam to kini manang mo nga ipag mo to matendar. Mangayabak tupay ti kabagyan ti nga daduma. Atendaran mi. Sorry na lang no talagang ipay-paiso da papa kini mama nga saan daw matendar. No paisuda ko mati kang runaan. Kaya nagatigas ako manong. Linaksid akong da papaki ni mama. Naksidan da ka nga anak kung nada ka di. Nakarakila pamati ti kasyay. Ti saan da yan nugot. Kaya saan da yan atendar ti panagkalay sa amin kini Carlos. Ang kani nga awatabol nga laksidan da. Linaksid akong nga anak. Salsarod-sudong kanyak. Saan? Ibagbagak. Nga para kang kakitilaksid da kan. Huwag. No dadot pamatim. Akit adawat akin ka. Sige. Inkamin. Agawit kamin. Ipakamumlaang to kanyak. No inton ka no nga talaga tikalay sayo kini Carlos. Manong Nemi, adak pala yung tipoder da papakin ni mama ngimsan na kun nga pagpagod yan. Ori siya, hindi ka mo tagadungaw niya. Pamparakon pato. No dinak pagbukon yan, di saan. Anak nga ti pambarak mat nga guni.
Siya ko ito muna nga kuni, tapno kuni da. Naging kama ng nami, ng imbaga kaniyak ni Carlos, ngumedan mga sasawa. Awan sa serbi ng Carlos. Wana nga, arami na milata kini mama. Agdaman na giti kay kabagya. Tapno formal met lang mapagsasalitaan ti kalay sata. Nga sisawangon da papangkin mamong mo. Paswityahan ka na kwada. Siyempre, imbaga kang kati amin, tapno, maamuam. Tapno amom teramidem. Kahit kung ipaniknik ka na kwada, na nagbidod dati pamati. Bayam, sweetheart. Tasyak to ti mga lukoy tirik nada. Tapno, maawat dakto ng baling nga manugang da. Kaya satan tulag kalaysan, ito no, maawat dan ti amin, no? Ang kastat kahit ko sawan. No, anya tinaka-schedule nga aldaw ti kalaysata, umay manda, papagin ni mamang mo, tuloy ang ligaya. Naragsakak idireta nga kaldawan di kalaysami iti lalaking ipatpateg ko manunemi ngem naragragsakak kumamanen. No talagang imatendar da papaki ni mama. Ngem talagang saan da nga imatendar. No mampay patuludak ida iti bitasyon, no mampay da kami manen kini Carlos iti mismo nga nangawis kadakwada. Ta idi manunemi tanatulagan ti kalaysa inrobot ko nagiterwatek ket nagnaed akong disidong na Carlos kini mamang na. Nga kasla siya akong ti pimanaw. Masandak met na pinapapanaw da papaki ni mama. Ngam kamasano ka jak pumanaw, didakmet ten pagpagunyan. Di naksid akong da papaki ni mama. No pekasta manunemi inaramid ko laing tagragsak. Itisidong ti lalaking ipatpatig ko. Ipatpatig ka wana-wanay, Carlos. Ore no sanda ka pinanubusan na kiti parents ko. Imbag ta imay ni manong ko. Kaya nila tumapay ka magyan mi. Ipatpatig ka wana-wanay, sweetheart. Kaya ulitek. Kahit kung ipanagnig kada papaki ni mamang mo, may nagbidod da. Agbalinaktuhan na siya at nga asawam. Agbalinaktuhan na siya at nga ama, kadagitan nakta, nudumdang tuman nga kanak ta. Agaramit na nga rin tanak ta. Siyempre, nung nakabangbang doon nakapimpid na asawak, agmaris rusas, ngagpatpat ng deto yung arabi, kat mapnumit ka na giti asok ka na rin deto yung asilen. Nagdan na kami nga rod, anong naimi ka ni Carlos, kat dito yak agrubat kami nga duwa, nga mapanit yung pisina. Idagasnak, gabot na may idagasnak dito yung pisina. Santo, agturong maten yung pisina na. Iti malem, anong naimi, orayak nga dagasenak, kadagadan nga gawin dito yung balay. No santo pa lang pakaluto di mama, ti katugangak manunemi, sakton ti mga sikaso, agasikaso iti kusina. Ni mama manunemi ti katugangak ket saan nga agtrabaho, nagritiron, agpempensyonen. Ket ano kas taon trabaho na iti aldaw, dadya, mapan makitungtong, uno makimaritas siguro, agar kita gagayim na, aamiga na. Tapos ni kasta ket saan nga maburi nga matektekan nga guru-uray ti panaglabas ti aldaw. Ket sang nga bagana nga dako man apuko na tapno adaywanan na. Ngam tsaka mo manong nemi. Duwapi nga saan nakamasigugat ti asawa. Adang latangat ti ganigondaway manong nemi ngam tawagak da papaki ni mama. Sumungbat naman. Ngam nakakukol da. Ma? Ya, apay iha. Ada importante nga bagam. Kahit kailangan kumustahin, ma. Linaksid dak ka di nga anak. Sikan samit tinang ilaksid ti bagbagim.
At ayo pati kalay sayo idi, di asawam kat pimanaw kan. Una ta, kaslasan nakbatan nga, magit kita. Kaslimbi lang yung matan nga awana ko nita balay. Tadak magpagun yan. Kadapay nga sanga si kataguni. Numanin umay dito iti asawam. Ni Carlos? Umumay dito? Awan. Gamatain ka rin nga aramidan ng taamin tapno maawat yung iso ng manunggang. Nakasasayati so na iso da nga kina sana ang bidot nga nakiasawa ki ni Carlos. Nanaksak kami. Nanaksaka. So nalaing tam. Ala, barbari adan tumitlaing anak mi. Sabi ko manong nemi duwa tawanin. Gamata duwa tawanin manong nemi kadyak matlaing nagsikog. Dito yan. Nariknak pa nagbalbaliw. Umuna nga nadlaw ko manong nemi nagbalbaliw ang tikatugangan. Hey, Vina! Mama? Abay met nga adahoy, iti basurit sa dagang ko. Wala ta saan ka magigaskaso? Aday bagbagakin ka nga rabida, mapingasam mo gigaskaso. Doon ka di ma? Iregpas ko lang na ito sa kunto, isa runong aramida. Agad alis to ma! Masapol ko na yan. Anya nga tamaman nun, kayo di mga rami kita umatubrayo. Anya? Awan na respetong kanya katugangan? Sika nga rin tibabaonak. Ape ka siya tibabaonak. Ada nga rin ubrak mo. Ay! Tula amin. Sadot ka kindi. Mama. Kasla, kahit mong sakit, di mangalat katulong. Alam mo, kahit mo. Tapos saan ka mabukar? Sikat ti makabot isweldo na. Saan nga ti anak ko? Sige mama, tap na akong problema. Aramid ako ti paparamid yo. Abay mo kitang bigla matakasto yung matati ugali yo. Ha? Ay, Diyos ko. Basta sana ka mamati. Nagbalin mated nga nagleg ng baon ti katugangak manong nagbaliktadin ti amin. Ti amok kat na siya ti katugangan. Ti amok kat man nakaawat. Ti amok kat saan nakamandaran. Ti amok kat daan na nga mapigsaan iti tibay. Diyos ko. Nireto yung paspasama. Sakit. Maladlado mo nga agawid manong name iti asawa. Nadagundaw yung manong name yung nalado nga nagawid alas 10. Idilokat ko tiri daw agat arak. Carlos? Kaano pa nga amom ti uminom? Nga, nagbaneho. Kasun, waya amon tiri daw, tatlo makastrek ako. Nilokat mo tiri daw nga saramat. Waya amon na, tamag na ako, sobra ka kon. Okay, abi mo ta kasat. Katakalawlawag. Nagtugtug ang ilokat mo tiri daw, di mo met wayaan, tapno sumre ka. Nakasara ka met. Di saan ka di rombeng ay bagaklangkan ka? Nga waya am tiri daw, tapno makastre ka? Kasla mo lain lokat tiri daw nga. Nagtugtog kat sa mo akabalay. Susuri ano. Diyos ko, tilad na pakabasbasulan. Ano kung magandi mo kapagasulan di amin? Ala, amirisam nga na yung bag. Inlokat mo tiri daw, anong sumarunong aramidem ko ma? Wayaam tapdo sumrekak, di ba? Ngayon sa mo ngayon na yan. Imbalandram ti ba game? Kasano makastrekak? Uno, di na kahit pastragan? Ha? Di na kahit pastragan, di bukod ko balay? Naglaing kan. Diyos ko. Ano ba ito? Di ba paspasama? Apain na. Kasano nga di kaapain? Ay, sapo ya. Buisit. Diyos ko. Diyos ko. Hindi ito nga paspasama. Nagtagtagay niyo pagkadilaeng.
Kaamok idi manong nemi ket nerandra na lang nga napudot ti ulo ti katugangat kastamad ti asawa. Nga masansang naten manong nemi. Nga awanin ti nasiyat na padakisarita na kanya. Diyos ko, luha nga tawen. Ngagdenden na kami. Nga kadenden na ti katugangat. Nga maapay ang bigla kastoy nagbalbaliw ti amin. Kinasarita ka na siya ti asawa. Carlos. Mabaling nga ting nagsarita ta ka na siya. Ano pagsaritaan ta? Nagbalbaliw kan. Sana kasi iti. Nalailo ka. Nakarinyo ka. Malambing ka. Kasi iti nga. Agad-danta nga gawid. Ngayon ka na kito yung mati, nagawid kalatan ko na. Nagawid agtulatan ko kay kayat ko. Kahit nangasawan nga saan ka nga nagbalingan na siya. Kastamat din kinimamang mo. Nakasaysayat, hindi nga maapaya kastoy. Agpadpada kayo. Agpadpada kayo nga. Nga. Ni mama mo kasla ti pagibilangan na kanyak at katulong. Ininto tasya ka. Saan na kung nga binpilang pa nga asawa? Apay kastoy man tayo di paspasama, Carlos. Ada ka di basol ko. Ada ka di nagkurkurangat. Yapo ka na kiti ng kandakin ka. Anya? Anong basol da ko, ma? Sa lutsudom to kadakwada. Noan niya ti basol da. Kung nablano siya sinoda, aking nadalos, aking lalaing, kung nablano, isudat kayo impagan, aramidag ti bangan alukoy tiriknada, tapos nagkastagat awatan da kamanugang, yes, asidag ko tiriknak, tibagik kadakwada. Husto, tinaramid ko. Nanditikit mo sawan, ngusot inaramid mo. Awan, maturog kan. Masapol nga pagsalitaan ti amin, maturog kan. Awanan tinas ka na pagsalitaan ta. Diyos ko, sa balikan, Carlos. Uno pudno ka di, timbaga na papaki ni mama. As tamad tayong kinimanong Chucho, nga saan nga rumbeng nga makiasawa keng ka? Sabi nga nga saan ka nagtungpal ka nakwada? Sabi nga nga ta desisyon mo laing titunungpal mo? Ano ti basol ko keng ka, Carlos? Grabe nga ramraman nak, ini basol digit naganak aniyak. No isuman tinangrugyan, ti kastoy ba nagbalbaliw mo? Di ka maawatan, tiyak maawatan, di mamaspasamag, tiyak maawatan. Manong name kalpasan ti dua alawas. Kadid na udi nga pa nagsarita mi manong name kini Carlos. Tano kahit kumanin nakasarita, awan ti panas ka na pagsaritaan takunan. Nasdawak iti sumang petak dito palay nga adan di kotsena. Na, imuno na nga nagawid, nasapaw manita, nakunak tinakam ko. Iti sumrekak manong name niya kigtutak, idi tadda makitak nga sabali nga tao, kabarbaro nga rupa nga makita. Nga nakatugaw, napintas tugaw ng agbibuhay iti TV manong. Kinunak, tapno laing tumalyaw. Ngayon kaslataan ng ayat, manong nimi nga madisturbo, ti pa nagbibuya na. Bibuyaan na tinasapa nga teleseriya, manong nimi. Kaya makabato ka kitiyan na kunakmanan. Ngayon dinaklata, tinangad,
Ay king ka manong nemi. Nga rimuar. Nirimuar ti asawak manong nemi manipo di kwarto. Ada kagayaman. Carlos, ada kami sa nga ili tayo. Saan nga sa nga ili? Sino nga di sona? Kapsat mo kung ako mga omat kapsat mo. Kasinsin mo? Sino yung sona? Ni Ani. Ti Magner ti babae manon nemi di mangig na tinagan na. Yes, I am Ani. Ken siya ti ibilang ni Carlos nga asawa na. Carlos, anit kahit asawa date, oy. I'm pregnant. At masikog ka. Kadawan sa bali nga, akin ama, tisikog ko na saan nga ni Carlos. Kapatasan nakamat nga mapututan, di mo at maipayan iti anak. Dito tiga po nino apay nga. Siya ti sinukugan na, kan kapata nga sikog akon, siya konti, inyawit na nito eh. Kapata siya konti bilang ng asawa. Di ngamin, honey, sweetheart, kinunahan ng inasadgan na ni Carlos nga inarakop ng binisito iti sanguan. Dagiti ayaw. Dagiti manglilipot. Ayaw yagtal na kasagang iskandalo. Ha? Adda ka bismo ti balay mi. Adda pedita ni mama. Ay, ano problema to? Nandiyan ang ko kaayop kong ko na, ha? Hindi kita sonda ito, Carlos. Hindi kita sonda kasi mama. Hindi na ako nawawagan di mama. Tadi ka manugang ka. Hagamat nga manugang. Saan ako makanagbaling ka manugang ko? Kahit arig na, hindi ka mag-agasawa iti anak ko. Lawlawagan nyo ti amin. Lawlawagan nyo ti amin. Makulkul ti panunod ko. Ijak mamati. Ijak pantyen nga po no ti mapaspasamak. Ang dagdagain na paklaeng. Tanupod naman da ito. Anya ti basol ko tap na ramidin ti kastoy, Carlos. Anya ti basol ko, mama. Anak ba't ka nagbaling nga? Diyos ko, apay. Simre ka balbali manong name ni Carlos. Iti kwarto. Karintupak na kanyak nimpuruwak manong name iti marriage contract. Nga nagpirner maan mi iti kalaysan. Dito'y. Marriage contract. Ngem saan ko ngayon parehistro. Na pinirmata. Ngayon bas nga batik. E di simbaan tapno irehistro da. Ngem saan inala. Kapata. Sa kontularami din na may rehistro nak. No. Masigurado. Nga talagang isikat at baling asawa. Ngayon ka po ka na ginaganak ka. Dito ka po na nuapay nga. Nangala akong di sa pani. No kasta. Basol di kinaganak niya. Gapo ka dito di nakakayat nga maawat. Gapo ka dito sa anda nga matendar di kalaysata. Gapo ka dito imprang ka na kayang nga sanda ka akayat nga bali nga manugang. Dito mo tinambaram nga saan nga nangiristro di kalaysata. Kasta. Nga nagbali nga fake di kalaysata. Kasta. Nasakit para kanya nga kalaysak di babae nga saan nga matendar di kinaganak kang kuwana. Nasakit para kanya no ti pananghusga kanyak dagiti agbalin ko mga manugang wano katuganga kadakasak nga tao. Nagsakbayak lang. So na. Ita, tawa met, ti karbangam, ito nga balay, tasaan tamat nga gasawa, kalpasan nga insang pwet ko ni Ani,
nga iso na kit masikog, ora mismo. Mabalimon nga rubuat di kiti arwatem, Vina, ket pumanaw kan iti dayto nga balay. Pumanaw ka. Kaslasanak ang mamati manong. Kapag talaga nga dinagdagdak nga pumanaw iti dayto nga walay, iti dayto nga rabi. Inrobot ko di kita arwatek. Diya mo ti arabidek na sa sino di pagpatulungan. Ako ti rupak nga sumarang kada papakin ni mama. Sino talaga ti kayong basol? Basol ko? Uno basol na papakin ni mama nga dahil ti pagpambar ni Carlos. Ni Manong Juju, Manong Nemi, ti tinawagan. Tas daw, pwede sumungbat kat mangmangig na ti panagsasaibag ko. Vina, what's wrong, aling ko? Ha? Dagdag na nakakadi ni Carlos? Abig sangsangit ka. Manong, ito ramidig. Papanawan na ko, nagita gina. Tanang isang pet ni Carlos ti sabali nga babae nga isukano ti rumpeng nga kadernana. Saan nga nakarehistro, tinagkalaysahan mi. Aring na fake ti kalaysahan mi, kuya. Kaya papabasulan ni Carlos, dapapakin ni mama. No apay ka nung amin nga sandang umanugot. No apay nga sandang ay matendar. Apay nga sandang nga inawat nga kasmanugang da ni Carlos. Pinending na ti kasuratan kalisami. At akeng kuha nang intulid na nga saan nang impairistro. Manong, papanahon dak ini dahito nga nabi tulungan na. Sige, mabiglan. Umay kaalain. Urain na, umay kaalain natin ko. May nakarot inala Manong Nemi ni Manong Chucho. Itilatan ruwa sangot ibalay Manong Nemi tinangurayak kang kuwana. Kaya dumtengen, lokat na tri daw, yung kargak matin Manong Nemi di kitikapit ko. Iti komparmen ti kod sa kaniti likod. Likod nga tugaw, kalpasan na naglugan akon. Intultuloy ko tinang sagsangit kabayatan nagtatarayan ti kod sa. Ti amok Manong Nemi kit iti balay da ti pangipanan na kanyak. Madmadlaw ko ba't agturturong kami iti balay. Ti ayan da papakin ni mama. Manong, awan ti rupak ka, sumarang ka na papakin ni mama. Awan ti naganak, nga mangisagmak ti bukod ng anak. Awan ti naganak, nakabailang ang aksident ti anak na. Manong, sika ti nang ilaksid ti bagim kanakwada. Sika ti pimanaw, sika ti tumawag lang, nga di ka man la sumarungkar. Imbagpay daya, di peke nga asawam kat sumarsarungkar. Tapno, ituloy na nga lukuyin, dapapakin ni mama, tapno, bigbigad da iso nga manugang. Tapno dawatan kan utangan na ida ti kwarta. Nakadadot pambar na. Kaya nalang malahong ti biyak yun. Iti ato nga bisyo na. Kudak man lano na singpet ti asawam. Kudak man lano amum ti asawam. Saan kan tuman kami nga dimngig kanya. Nagroon na nga saan ka nga dimngig kada papakin ni mama. No kasta. Siyak ti aking basol. Manong Nemi, iri bakastrek ako nito'y balay, kalpasan ng inlokat ni mama. Nagparintum ako nga dagos Manong Nemi di sangwanan ni mama,
kat inarakop ko dagiti sakan na. Baka wanandak, mama. Baka wanandak ko, ma. E di umasadeg ni Papa, manon namin sublat kong inarakop dagiti sakan na. Papa, baka wanandak. Bidot dito desisyon ko. Nagbidot ak iti desisyon ko. Nakaila ko man iti tinungpal ko, Papa, Mama. Naapagad kami nga sanak ka na mati ka na kayo. Nalpas kad nalpasan di amin iya. Saan ka rumpeng agparintubing iti sangawanan mi. Nilaing nga po Diyos ti rumpeng nga pagpatarin mo, pagparintumengan tayo. Tumakdal ka. Tumakdal ka. Kaya manak, Papa. Saan ta kang laksid? Tawan, tinaganak, kakabailan na kalaksidan ti anak na. Mawan, tinaganak, nga kayat na may sagmak ti anak na. Sikat nagdesisyon, si kamet lang tinangisag-sagmak iti bukod mga bagi. Ada palangam na, ada pala parang tuwa-tuwam. Tanong kuma talaga nga nasiya at nga tao dahil siya nga Carlos. Itilikudan ko nga ti amin no talagang ipatpatig na ka. Kita, saan ko mga nagbalbaliw? Hindi pa lang amin nga madlaw kung adadakas nga gagam na. Agasa man, sa amin lang arudan nga kayat. Ngayon, umay na iam-amok ko no, tibagi na kanyak, kada kami. Tapno, ipakita na, nga orikas dyan, tinapasamak, kat iyasadig na lata, tibagi na kada kami, nga bigbigan na kami nga katugangan. Kano kas pagare ka nga ro, tinagbalin ka mga laglag, nga naalilaw na. No kas pagare ka kung mga ro, kasano nga ro din, no, maiturad kami kinimamang mo nga maalilaw na, kasi panangalilaw na kanya. Panangalilaw na kanya ka. Nakawaywaya kang kumanak-lok-lok iti pag-himi nga magtid kang kuwana iti kwarta ka daw-dawatin na. Tinaday papambar na. Tadi mo ka di madlaw, ti mading ang bisyo ti asawa. Babaero, sugador. Kunak man lang no amom ni Carlos, sakbay inayat kinakikasar ka keng kuana. Dahil ti kunada nga bulsek ngayat. Ure na lawag nga makitkitam, ng pagbalbalinem ti bagim nga bulsek. Pagbalbalinem ti kita matam nga saan nga makakita ti kinapod mo. Ure no nakamulagat nga makitkitam. Nagbidutak, Papa. Mama, nagbidutak iti desisyon ko. I'm so sorry. Naman kindi pagsayatan na tasaan nga nakarehistro ti kalay sayo. Seremonya lang tinaangay, nga maawan ti nakatugpalan na. Tapno ni kasta kinawan ti problema. Ini pa nakaanal ti kalay sa. Nawaya ka. Nawaya ka man yung nagdesisyon. Kaya sabi ko man, tasang kanton ngagbito niya. Welcome ka. Kang kanahin ka welcome ka, hindi dahito ng balay. Kanahin ka nga welcome, iti puso mi, kinimamang mo. Gaputi patpatig da ka anak. Sanda ka kabailan, anak sidin. Manong naming karigatak tinagmove on. Yung karigatak nga inwaksi no anyaman tinalidem nga napalabas ko. Intuloy ko tinagtrabaho manon nami kat siyempre dagiti ka opisinaak na amon na ti ususto.
ni Suset, manon nemi nga kaopisina. Kita am kadlakan niya. Fake gayam ti kasaryo. Nagkasar ka nga talaga, nagpinirma kayo ti marriage contract. Saan ba't nga na-submit, nga na-file, na-pila. Met record yo. Iti, nung doktor ako, pakagitaan ka na kita. Nga ron. Ngayon nagpintas, gabot ha. Ito nagsina kayon. Awan kayon ni Carlos. Di awan ti problema. Awan ti nasken nga makon ko nga legal separation. Awan ti makon ko nga paggasto sa yung annulment. Balik sila nag-live-in kay lang. Itatawa. Awan kayon. Hindi okay na. Saan nga na kami tinay itiag na yun. No kumatanagtong palak karagidagan na kanya. Siguro, sana kasto tinagpanaga. Mahuray ka na natin, lalaki. Makaawat iti yan, napalabas mo. Manipuli din naman dati amin, manon nemi open manin di kita lalaki nga umasadig, nga admire, nga agaharem kanya. Umadir dito balay, manon nemi, at dapat di kita agrarana. Urain daa, kamalpas di man number A, number 1. So marunong di number 2, gingarat number 3. Malaksi direta, manon nemi, ado pa di kita umay amis mo dito opisina, nga mangarem kanya, ado di kita ag-message, nga baga na nga, i-date na, kastukin kastiyay. Nadya ka mo, manon nemi, tipilyek kadakwada. Kada panagbuteng ko, tamang kunak no maulit, ngagbidtuta. Ngayon dudumteng, manon nemi, ni Alex itibiyag ko. Tsak malagi pa, no kasunong edit, panagam-amumi kay ni Carlos. Ngayon ti panagam-amumi kay ni Alex, manon nemi. Iti mol, dyan mo, no siya, ti mong paro mo, ni Suna, ti mong para kanya. Nawari ko na ibatan ti things ko. Kasi lang ka mabasbasa ti comics. Nga, unang saan kat mabuybuya, mangmangi iti radyo. Pastos, I'm sorry. I'm sorry. So, indaran tama niya. Tapno, mamamunak lang. Kasi isa lagi na lalaki kat. Saan ko indaranta? Sorry ko na. No, pa amok. Kan patcheck nga sikat iti mong parkan niya. Ano nga siya? Okay. No, sa mga nugutin siya kun. Siya, di mo par, okay? Nagiti things mo na, nagrig mo. Ato na. Thank you. Kinunak manon naming at malikod ako. Ngayon tinaliyaw ko. Umis-isem, be. Kung nakapag binilawa kas laklaubing nga nagbilaw. Yung babaw yung matlang ti oskyo. Langa kakasta, di madlaw ko nga sa angarumbing manong. Inuubing. Hindi. Yung may nakmatin pinashare manong. Kasano nga namon? Nga dito tiyayag ko. Nagdamdaman ka. Amo no, at natari kagayam ti may isang tao kat aramida na ti amin. Matungpal nang. Ada amin na pamuspusan. No talaga napasnek ti panagtariga ti may isang tao. No sana ko ba napasnek. Anya ko mapalit pambarak nga nagsasaludsun na sa din ti pakapasyarakan ka. Di mo ba inawad at ti flowers and this chocolate? Nagyang anak. Siyak ni Alex. Alex? Nalibatag mo ng baga king katinagan ko. Edita. Aging kwentro ta. Siyak ni Alex. Vina. Apeng nga amom dinagan ko. Siyak mo ng baga king ka. Namuak. Iti panangipamuspusak ti amin. Hindi pa nag-aram naman nung nami imbaga keng kuha na tipod, no? Nadanas ka nga mamon. Tapos nyo kasi kanisarting mundo, may mang-disturbo ka niya. Ano ti, naskin nga mamuak. Nga ada asawam idi, ngem fake. Gawata saan naman nga inrehistro, tikalay sayo. Gari ka po sa mo nga maipayan ti anak after more than 2 years.
nangalan ti sa bali. Insang pat na di balayo. Awang gayman tinas kang ibagakeng ka. Amum samot amin-aminin kanya. Amum samot amin-aminin ti may panggap kanya. Malaksinod sa bali nga. Ada kurang na itinamuak. Apa yung imbestigar mo ti biyag ko? Yung batasak ba yung sarkek ti may nga lugar? Amoy, no kasanawag. Nga magna, sumrek, no sa mabaling ko pagroran. Idala nga makarikak ti kasto yung ayat, Bina. Sabi ko mata may kari ti pusok. Saan nga siyak ti saan nga may kari ko na kuma. Kapot at nalidem nga napalabas ko. Tinampod nung ayat. Kinawan patig tinaglabas. No kahit mo kantayag pa. Alex naman. Sige na. Inak nun akon. Haan, kahit ko sawan, sarting datang atapig. Alawan. Mamati akit kinalay mo, nangin bisikati kinatao. No talaga nga, may kariak pa eh. No pa may ada nalidam nga napalabas ko. Saan nga nalidam din napalabas mo? May samot pa lang nga lalaki. Ngayon na kas pagkaringan ko ata, na ulit-ulit ibidtot mo akin. Baka maminsan lang ang bidtot ti may isang tao. Dakis unay no, ito na ti bidtot na. Saan na kadimteng mo, no dumteng itibiyag mo nga may isang bidtot. No di kat siyak ti mga ator iti bidtot. Anong name sagbahing inaklon ko ni Alex. Inyuman ko na ito'y kada papake ni mama. Kastamatan ka ni Manong Juju. Oh, baka iyuman mo natulagan di na plano di pa nagkalay sayo kini Alex. Ay, saan ko pa inaklon pa? Ma, di kahit ko, kahit no, damagag ka na kayo, no, aklo na kisuna. Ay, kita. Aklo na mon. Sa kikalpasan na. No, ijaya na. Dagos ti kalay sa uwang mo namon. Kaya ito ka di? Pa? Ma? Manong Jojo? Si awan sa bali. No, sa amit lang ang sikat ang desisyon. Idi, binukodam din ang desisyon. Ngora iba gami nga saan, impilit mo, di ba? Ita, nag-desisyon ka. Kahit sigurado, na saan may halapdan. Kapata, okay ni Alex kang ka. Okay ni Alex. Naglayang ka nga talaga, papa, mama. Tanong nagtungpalak lang kumakada kay Idi. Na saan nga desisyon ko tinangpal. Teko na, daniha, agbidot ti tao. Ni maaturmat lang datang bidot. Iti naikari nga tao na nakasagana ng umawat kang. Kat, no ijaya kas pagarigan ni Alex iti kalaysa, uwan ko ng mga dagos manin ko naklakarod. Kinakalaysa kayo, nagabatan eh. Talagang mananayo ng mananuyon, titawan mo. Kaya't mimatan, timadaan, ti apo keng ka. Nasaan lang apo ko mi kinimanong mga Jojo nga puro lalaking naalikoteg na mananawa. Nagalay sa kang nga road manon nemi kini Alex kalbasan nga inaklon ko kat napalabas lang din yung nga bulan in Giant Ticalaysa katuan nga dagos manon nemi katuan kat siyempre iti may kaduagod daway nga napadasak iti nagmartsa iti altar nga mapanag parintuming iti sangwanan ti altar o agmartsa iti ali nga mapanag parintuming iti sangwanan ti altar ko nakubag nga kaduakon da papake ni mama when iti panagdan namin kas agasawa manunemi kini Alex na andaan ka madagos iti anak oh hindi na kami kini Carlos. Di na mapututan. Gabata siya tinikari, sweetheart. Pasensya ka lang ngayon. Tasangan siya at takaon na. Okay lang. O, bakit di na masarakam nga bitchin ka na ito yan? Siga, katsiyak di may kadwa. Di okay na. Iso nga napadasak, naramanak, nananam ko, manong nemi, tinalagsak ka.
nga panagbiang kalbasan iti panagbidot ko. Dapapa kini mama ti kadenden nami kini Alex ken kini tadlo nga anak mi manong. Ohen. Puro mo't babae di kita anak mi. No puro lalaki ti putot di manong Jojo. Puro mo't babae di kita anak ko ano na yun. Awanan ti sa pulek pahay ket saan ka talaga nagbidtot nga nangayat kini Alex gabutam para kaniyak. Super iti kinasiyat ng asawa. Kinatunguna. Kinasiyat ng ama. Kaya kanayon ko ng daw-dawat nga sapay kumat, awan ton, ti pasamak ang mamagsangit kanyak. Kaya sapay kumat, nagtultulit pa ng tarabay ni Apo Diyos kada kami, kaya tapindas to, ti pasakbayan, di kita talungan na kami. Sapay kumat na kaibati akmat iti adal, liliwakin pagsalmingan ti biyag, kadagiti patak kadibngeng, kaya nagbuya, more power to you, program anong. Tuwing nga rotagyaman nga pagaya mo, Vina. Thank you, Vina. Iting ka pa nagsurat. Thank you, mat kalagiti amin nga nagbuya.